kéto. Nah, jani ané seger yo. Cang kéto sing tawang kayangé nang oh, masih. Men-men cicing kén. Oh, medar. Wéh, suba, nah kéto suba. Apa ané ada di alasé, to patut anggon, nah, ngumestaning idup sing kéto awak dadi bojog ada. Biu ada, gedang, to anggon sarana, pang awaké ngidang nglanturang kauripan sing kéto. Dodone lagi istirahat, Ci. Kadén mau makan, Ci, wan dunia to. Mara ke dini, ibu makan, lagi. Engkaé malu naé. Lah, aku pun jani lakar ngaé cuci. Do yén tuna yatna sing kéto. Nah, kemu, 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 awak ditu antos dengan timpal-timpal. Tuh, nah, ayo lu nada. Itu lah. Bah, duweg sajané né, nah. Duweg sajané né, nah. Ija lakun merta saja. Kéto supaya nata jeg menang. Ya gaé liu kéné jeg pergani supaya jeg. Ada gén alasan ya. Tuh, Nanang. Jep. Apa kawasan Nanang to? Nanang bisa mabasa bojog. Dong awang-awang kéto. Ih, biapin ya sing ngerti basa bapa, eh? Nak basa tubuh bangun. Kadén raga yan ajak kéto anak lén basané, kadén raga ya sing bisa raga basa ya, basa tubuh bangun. Nak ngerti ya masih. Tahu deh manusa kaicénang bayu sabda idep, idep wé ané ané kenal sing kéto. Aduh, Nanang. Nah, Nanang. Jani suba raga pang pada ngidang memperhatikan wanarané, Nanang. Sawiréh wanarané pun lakar simbol manusa pidan, awit manusa. Uli. Orang utan kali kita di buku aja baca yang gitu. Nah, kéto dah. Nah, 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 né watek palawakané suba siaga, kapi derawi, kapi nala, nah, né Ida Sang Sempati Ména, Ida Kapindra Sudewa masih lakar mapidagang, lakar ngemangen ané madan pituduh tekén watek narané. Saja Nanang, iwasin Nanang. Oleh wijil kapi sempati. Kéto yén pikolih anak ané menang di pasiatan, kasumbung ka jana loka, ring ngerat mela. Yén ané mati, nggih. Sang Sura pejahing ranagana, angsir Suralaya, sinweng Surasari. Yén mati di pasiatan, lakar muncul ané madan Sunya Loka. Sambut tekén dedari, mélem kadén demen dedari né jegég-jegég. Ini suba matiang iba di pasiatan, orang mati kata. Muntun jalan nu. Ini di alam kejeng. Makan ané mewah-mewah. Suba terhidang lesat. Men, unduké jani sing kéto, di pasiatan jani unduké nah. Yén amonto kadén suba mapleplé. Watek raksasané mela. Masegara asapunika maparwata kunang-kunapa. Kénkén cara mapegunungan bangké, mapasih getih, ngrobok pasiatané mela. Ida Sang Wirapaksa Akampana suba ditu padem di pasiatan. Ida Sang Kumbakarna dadi caru katekening Ida Sang Brahmastra. Kéto masih watek wara putra nang kejang suba dadi tanggal siang dadi jejehang musuh mela. Nah, nah, deci, deci nyén. Apa madan menyerah? Iya namuné. Musuhé ngot. Oi, sanggar semuka jadi makan. Ora tuh, cek tebule. Wadah kanang raksasa, muang denawa prasawala, muang. Lele. Jangan lele. Monto kan. Monto kan bisa monto kangkat. Dong, dong aku bisa-bisa, bisa-bisa ngraka sing. Oh, aku di raksasa nak belum monto, ada maju, aku maju. Ayo. Latihan malu. Kawin lakar masiat patut latihan. Latihan tiang né. Ah, ngomong ada latihan makan dia mana? Ah, itu makan dia dia. Ah, awak ngelah bungut kéto taying sangih malu lah. Wéh, mesti sangih. Oh. Itu sangih. Ini ada batu buletan. Ah, ini sangih. Tahan. Cing ada tanya ni, ah, kena timpal baca apa. Dulu, oleh, dulu, oleh. Ulu nawa. Ijo laku, parekné ulu nawa. Ratu titiang. Dojo-dojo nah, dojo-dojo. Ngomong nah, nyah sané. Ada senjata utuh sang nira dané Laksman. Laksman itu, to, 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 ada neramané dané Laksman. Laksmana, Laksman itu, itu, itu ngomong balik TV nak Laksman itu, Ram Sit itu. Cek adi tungkak-tungkak itu nggak mau film. Cek belah itu Sita, Rama, Laksmana, Laksman, Sit, Ram. Rawan. Aduh. Nak kénten nak bahasa diko, diko, itu ya bahasa di kilen. Itu nak saling menghormati. Do, nak caga budaya, bahasa, nak anak tios. Patut aja bahasa yo masa ditu sing gitu. Laksman, Ram. Ngong lawan, ngong, ngong lawan. Pang sing pocol ngong nyangih. Pang sing pocol ngong nyangih. Né, apa dan né, né, rumah. Pocol masangih. Kowe nusak gigi beno. Hah. Ijo ilang udah, oh. Tapi tu, engké ada nah. Pani masih ana. Yé, engké né. Adi sing yakin adi na, nak kéto ora-ora mesiat-mesiat nah. Ah, ngong sing bani mesiat yang monto sakti-sakti malu raksasa, itu gunung raksa akampana, prahasta makejang dadi taru di tengah kalang mesiat. Ngong kéné jak lempé kéné. Slédeng suba kena panah tu gitu. Ah, benang yo. Di menang ditu maro ngong lakar milu nah. Lagi ke, tapi kénten di menang. Ah, kéto biasa nak kéto. Ai, jangan menang aja ya ditu, tak ke walus. Yang berjuang naik satu menang gitu. Ngong to ya tombo. Yang nguyuh-nguyuh bayu masih. Ah, mulih ke mana? Melem, melem, iki laku melem. Ini ke Sang Rama suba nauhang watek. Wanara, kalawarga, makejang. Duh, melem, sing bungan kerja kalengkone melem. Waduh, kalau benar, tanah larang tu. Ada apa? Yadnya kita ngomong Ciwata. Ayo. Mong lawan, mong lawan. Kayak apa? Mong lawan. Sakit sirah bener. Pandang larang. Ngadu paling putih. Yang tepuk di baju. Eh, mati kita, aduh. Wah. Wah. Nyapa kita? Nala, nala, nala. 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 Pak Nala. Apa kabar, Pak Nala? Ya. Ya. Lanang larang. Kopi melo, kopi melo. Kemudian dini disko. Siapa orang tu? Kopi melo. Kopi melo. Mungkin dot mati, dot hidup, pilih. Oh, berarti dot hidup. Mulih. Wéh, sing ngerti bahasa, bahasa apa ya, Bang, nih? Misi macanda, demen macanda. Mati jani cai bojo. Wah, sajan makelid ya. Tuh, jiraku telepon. Pak Melo. Adi ningal ke Mang Kadi. Né sesuunan titiang nu seger. Ger. Ayo, lawan, lawan, lawan lagi, lawan lagi. Ih, kena terus. Adi belas adi. Ada, ada, ada. Mana, mana ya? Dah. Ocol dadi raksasa cepok juga bangka. Ratu, Duh Agung Sang Dasamuka ngiring tedonin, tedonin sampun becik, becik. Aduh, tedonin, tedonin, Ratu Duh Agung. Sampunang, sampunang. Meneng Ratu riki lawan Sang Rama Déwa, Rama Déwa, Kanjeng Ratu. Laksmana, mangkana wiwisana, tandang laranta. Pang tawang kita ramu. Wiwisana mati, Wiwisana mati. Sumitra putra, mangsuh kaning rana. Sang Dasamuka. Yayatih ki Sumitra putra, piparayutaning akna kita. Antiang yayatih ki amuncakanan sarwa senjata. Sarwa astra. Mati kita. Laksmana, antiang gedé karang amok tuk wani kita lawan sida Sabda Senana. Mangké tadang ratu. Kaka, kasebatan kaya itu kiwi bisana, wipraya amuncarang kalikarang geni astra. Geni astra, ipun cangaken Sang Wibisana. Cakadu. Wibisana. Bang tawara saning, bang tawara saning, rasa mano ngentung panah. Saja ya mangko carane. Kewala Ida Sang Nirwana. Nah, sing matatu. Jeka ajeng panah, ajeng senjata. Rika Wibisana, rika ngambut senjata panah geni astra. Wah, adi kecang melon. Mama kengken sing mintul cak upane Jawa, Jawa, Jawa ilang, apa Jawa ilang. Ija irama mungkep ne, ija irama mungkep ne. Ram, ram, ram. Besuangi bancai ne, besuangi bancai ne. Hamba Déwa. Ngiring Palungguh Cokor Déwa sané patut ngarep Ida Sang Rahwana, Ratu Déwa Agung, ngiring, ngiring, Ratu. Antian kari mauripa, saksana. Sampun mriki, sampun mriki. Sampunang, sampunang, sampunang lali. Tekén kawisésan Palungguh Cokor Déwa sané dumun kapica antuk Ida Sang Sumali, sané kapesengan Pancasona. Nika élingang, nika élingang, nika élingang. Aduh! Ingulun tan pejah parikanan siti dadi. Ingulun tan pejah dening denawa. Ingulun tan pejah dening manusa. Déwata muah. Gelah, puncak tadi dalam sarwarata. Agung kala jemur likat jaya tegi astra. Yaya teki mengaran siang Brahma Astra Wipraya mancut kunan jiwa Permananta Rwana. Bawone kita parikanan sunya. Nana, maruti yadnya, yadnya. Sira kamuncangaken Brahma Astra pinuji cakala. Berikut diri samar marikanan diri. Wantian piapet dening diri mata. Waduh. Wantian pejah sira Sang Dasa. Iwasenana, kéto nyén sesauh Sang Rawanane dane mangku. Kén kekalahan déwata, sing kekalahan dening déwa, sing kekalahan dening manusa sakti. Sakuala kéné. Ada ané madan gunung, pancem, segara, hutan, ané ada dini di jagate. To ané ngidang alah ngrwana, kari-kari, ya mati apita tekén gununge. Gununge sing ada lén, wah. Punggalan mestaka pianak ya Irawana, dane malu angono ngeko praya, naya upaya pang Dewi Sita, pang nyak tekén Nirwana. Aduh, aja dah. Do nyén cai lakar bani tekén alam sing kéto ya nak. Cai lakar merusak alam, alam lakar merusak bumi manusa sing kéto. Saja nana. Aduh, aduh, Ida Diah Sita suba lakar matemu sareng Ida Déwa Agung Sang Rama Déwa, maidah akan Ida. Gaga. Kané kena ya. Ori wijil, tiasita katon tegap sira Sang Rama Déwa, antian ménget-ménget kila. Rama Déwi Sita. Lila cita magentos dados dukita. Manah marma Rama Déwa. Kayu sungsut Déwi Sita. Tularapati nunas agani. Mangda macaturya praga sarira Ida Sang Déwi. Antian kémanten tuas sira Déwi Sita. Sira ngandika kakeyang mangkana kadi pamindan. Yayate ki Déwi Sita wipraya alebuh bani kaya mangké tuntunan kena. Kadén nak matemu sareng Ida Sang Rama Déwa, jeg jani Ida Sang Rama Déwa. Nah, nyasiang buat angan Ida Déwi Sita sawiréh kudang warsa kadén suba dini di Alengka. Nah, Ratu Beli Agung kadén kéto Ida Sita. Yén mula saja beli dot muktiang kasucian anaké buka titiang. Nah, jani titiang lakar malabuh ring geni. Yén saja pun déwék titiang, ditu titiang cemer Ratu Beli Agung. Duh, waduh, sampun wénten api ajwala Déwa Ratu. Jani suba Déwi Sita lakar macebur ka api. Pasti terus ngatur kanan sabda payu idep, makana sida labuh kanan bani. Kaka tuntunaken Déwi Sita kaya mangké. Sakala. Nono Sri Ragu Suta, wus kastinanti tetapta. Sira Déwi Sita tan cemer marikana alanira marikana Alengka Tisaya. Mangkin Muani lugu suara jaya tika ri sikanang Ida. Mapan kita to sikanang para ratu. Amisna akena marikanang para jana. Mangkana. Yayate manah sida Sang Hyang Agni. Melah sira. Ratu dah. Ida Dyah Sita pedik sing ada pun macebur ka api dah. Apa maka krana? Saureh Ida mula susatya teken Ida Sang Rama Dewa, yen kudang tiban kaden ditu di Alengka, bedik lakar sing nyerah ngeraga teken Sang Rawana. Da maka patih berata satya ngaki anak ane susatya, anak luh ane susatya. Wénten pawacanan Ida Sang Hyang Agni sing kéto lakar nyelametang Déwi Sita. Nah, déwa, déwa, déwa Sang Rama Déwa. Nah, né mula mabukti kurenan déwa nak sing ada pelih, sing ada madosa. Nah, bapa nak suba nawang. Tekén. Pikayun anaké buka cening, keneh anaké buka cening. Nyén lakar sing nawang. Sawiréh cening Sang Rama Déwa nak suba tatas tekén Ida Sang Hyang Sang Ibu Pertiwi dané ngraganin Ida Déwi Sita. Nak cening nyén lakar matunggal kaukas tekén Ida Déwi Sita nyén, Rama Sita nyén cening. Dah saja kéto dah. Nak tabia, tabia nak lalah manis. Adi engkén do, coba nang pulang, nang engkén maksud nang to. Tabia ané ngranang lalah manis. Mula ya kéto. An gumi melah ulian pasaja. Nak gumi ané gumi melah to nak ulian pasaja nyén dah. Cara Ida Sang Rama Déwa lakar nyinayang Ida Déwi Sita nak ulian pasaja. Ida nak suba nawang kasucian Déwi Sita né sakéwala pangrakyat ané nyaksiang kuat kasucian Idané. To mawinan yan ada pemimpin, pemimpin ané cara Ida Sang Rama Déwa, da sangsiang kuwi nak suba terbukti. Yén ada ané suba mabukti pemimpiné, da géna berita-berita hoaks. Apa kabar-kabar bohong. Jeg pragat iri yan ada anak ané berhasil, da kéto. Da patut dukung cara Ida Sang Rama Déwa. Cinta Ida Sang Rama Déwa tekén Ida Déwi Sita, da pin orang. Sakéwala nak Ida nak lebih cinta kepada rakyat, ya nak. Ulian to mawinan Ida mengorbankan cinta Ida tekén Ida Sang Déwi Sita, pang Ida memberikan kasih sayang kepada rakyat gitu. To patut contoh tekén pemimpin jani. Naranata kumoyaken ring rat. Pang Ida sang pemimpin nunut kadi Ida Sang Rama Déwa. Tuh saja nanang. Nah, amoné malu kang wangayah nanang. Né Ida Sang Rama Déwa masih lakar nglanturang pamargi ka Ayodya. Lakar menék dadi raja, dadi pangayom masyarakat itu di Ayodya. Dah, nah, nah, iring Ida Sang Rama Déwa melah. Om Santi, Santi, Santi. Om.